Ia, toe faatalofa atu Samoa e muai ona faatulou i ou paia sautuafafa ma sa faataotooto amata mai Matasaua ma Malaetele seia paia Analega ma Puletuu. Leai le toe tau auauina faaiaivivia Samoa o mamalu ma ou paia, ina ne i mea ane lota lima i tuia, ia po o lota mata foi i paia, ae tau ina ou faapea atu, soifua manuia. Ia atonu o lea ua to i tua Apolima, e le gata i le tatou faiga palota, ia ae faapea foi le faatautoga a le Malo fou ma le Paeaiga 18. Ia malo, faamalo i lo outou faimalo. Faamalo faapitoa i le Vaega Faaupufai o le FAST, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faamalo foi i isi Vaega Faaupufai sa tauva ae ua malolo. Ia, malolo ia le tamalii, aua le faalii ma taalofia faalii, tulou. Ae tau lava ina tatou sii ma vivii i le Alii, ia aemaise ai o lea ua tuanai le sousou puava, ia ae faamoemoe o le a tatou mapu atu i Fagalele, ia pei o lea mo Agagana. Faamalo foi i le susuga i le faafeagaiga sa gafa ma le upu folafola ma le savali matagofie i le faatautoga. Ia atonu e sao ai upu a le atunuu, e taaalo a tama, ia ae uso. A le uso tuofe pe taufeagai, ia ae o le uso sili, ia o le uso ia Keriso e pei ona faavae ai le tatou Malo. Faamalo foi i isi tofi, Afioga i le Palemia, Sui Palemia ma sui usufono ma i latou uma sa faatauto i lea lava aso. Faamalo atu. Ia, ae toe avatu pea se tuualalo, tatalogo foi ma se fau i ni nai motugaafa, ia po o sina aioi ma faaoioi. E leai se faamoemoe e ulutoina le tofa ma faautaga manino le paia o le au tulatoa, le au fueloloa ma i latou o le au faasoa mataupu lelei ma le anoa, ia aua lava se manuia mo Samoa. O le a muamua ona toe avatu ma tau faamautu atu nisi o mataupu sa tau faamataosi ma tau faailo atu i nisi o faasalalauga ua tuanai, e aofia ai ma ni feteenaiga o lo o ono i ai i le Faavae, ia po o le Constitution, e pei ona tau faamatali atu i se vitio ua tuanai. Ia, ona tuuina atu ai lea o ni nai manatu e uiga i le faatautoga. Ou te faamoemoe lava atonu e le o popona i le toa i ni finagalo ona o ni ou manatu ma ni vaivaiga, ae o le a lafo atu pea i lumamea. A aoga, ia, o lau pule lea, ae a leai, ia, faatafeafea. Ou te toe faamanatu atu ni feteenaiga e foliga o lo o i ai le va lea o le Faavae po o le Constitution, ia, ma nisi o faatinoga faafaigamalo. Ma e talu ai ona o lea o le a ou talanoaina le Faavae tusitusia, o le Written Constitution, o le a ou tau lilifa la i lona kopi faa-Peretania mo ni manatu lagolago. Ia, e le gata i lea, i le va lava lea o le faa-Samoa ma le faa-Peretania, o lo o faapea mai le Faavae, The Samoan and English texts of this Constitution are equally authoritative, but in case of difference, the English text shall prevail. O si au taumafai faa-Samoa, o lomiga o le gagana Samoa ma le gagana Peretania o lenei Faavae e aloaia tutusa, ae a i ai se eseesega e ao ona ave le faamuamua i le gagana Peretania. I le ma lenei, ona o lea o le a taulai lau tuualalo i le folasaga po o le faatumuaga o le Faavae, i le preamble, e ao ona ou muai faailoa atu e faapea, e manatu eseese nisi o tagata atamamai i mataupu tau Faavae, constitutional matters, i le malosi, aoga, ia, ma le aloaia faaletulafono o faatumuaga nei. Peitai, e i ai pea le matafaioi matua taua a faatomuaga po o folasaga ona e taaofa'i ai mataupu o lo o faamaioio i totonu o le lotoi ma le tusiga o le Faavae. O se faataitaiga o se vaega pito sili ona lauiloa o mea nei o preambles, o le faaupuga lea o le We the People mai le Faavae o Amerika lea ua avea ma se faaupuga faatonu folau i faavae o tele o atunuu temokarasi. Ia, ona aiaiuli ma tapu'e lea le saunoaga lauloa a Peresetene Lincoln e faapea, quote, Government of the people, by the people, and for the people, unquote. E talu ai la o le sauniga na faatoa mavae atu i ni nai aso o le faatautoga, o le a se i ou toe faamanatu atu lava Samoa le taua le tu matie ma le tu silisili, supersedence, o le faatautoga lea, aemaise le tautoga a sui usufono o le Palemene e pei ona tuuina atu i se vitiō ua tuanai. O le faatautoga lea e malosi, sili ma aloaia atu nai lo isi pulega ma malosi faavaega faaupufai ma faapatī, aemaise le faiga lea e toe auina se sui i sana faiga palota laitiiti pe a soli ni faaiuga ma ni tuutuuga faapatī, seiavagana ai ua soli tulafono, criminal, le sui usufono lea e aofia ai ma se faaiuga a le Faamasinoga, ia pe toe recall foi, toe faafoi e le itumalo lea o lo o i ai le pule tupito, the ultimate authority over their sui, their representative. Again, e le pule se pati po o vaega faaupufai i sui o itumalo. E le tatau ma e le faatemokarasi. O le omai foi o le itumalo e momoli mai lo latou sui i se pati, e le o i ai se tautoga po o faatautoga i le va lea, pe faapea ua lafo atu e le itumalo le pule i le pati i lo latou sui. So if there is one key takeaway, se mea matua tāua e faamautu e le faatautoga lea e uiga i sui usufono, it is that o le pule e nofo ai ma tumau ai le sui usufono i totonu o le Palemene i lona nofoa po o le nofoa o le itumalo o lo o i ai pea i le itumalo, seiavagana ai faapogai ua uma ona tuuina atu. Ae o le kolosi o le fola po o le sui o se pati a le sui usufono, e le tatau ona pule ai se pati ma toe faafoi le sui i le itumalo. E ao ina tatau ona toe teuteu le vaega lea o lo o i le faavae, leaga o lea faiga ua faasilia ai le malosi o pulega faapati i luga atu o le pule a le itumalo po o tagatanuu, aemaise o le pati ua na o ni nai tagata po o sina vaega laitiiti o latou sui lesitala, ae o le itumalo o se aofaiga sili atu ona toatele. So again, o le authority e faatumau ai le sui usufono i le nofoa o le itumalo ultimately resides and vested in the people, the voters, not with the party. O le tautoga ma faatautoga foi lea faatoa mavae atu, e le o i ai foi se vaega, se fuaitau po o se aiaiga e faapea o le a avea ai le sui usufono i le Palemene ae e i lalo pea o le tagavai a se pati. Nothing. O le aiaiga ma vaega autu o le tautoga ma faatautoga o le avea ai lea o sui usufono ma sui aloaia o le Palemene. Period. Ia te au lava ia, e foliga mai na i ai nisi o teuteuga i nai tausaga e le i mamao atu e uiga i le mataupu lenei, ma ua avea ma tulaga ua avatu ai le malosi sili atu po o le faamuamua i pulega faapati. Ia utagia mai le tulaga lenei, e matua le tatau ona faaitiitia le aiatatau, le mamalu, le taualoa ma le aloaia o se sui usufono i ni faiga faaletumau ma faiga felefele faapolokiki a se pati. O le upu masani, atonu lava e sao, ae le ao. O le a ou talanoa atili atu i le mataupu lea i se taimi mulimuli mai. Tatou oo mai i feteenaiga e pei ona tuuina atu i le tatou ulutala. Muamua, o feteenaiga ia o le faavae ma faiga faafaigamalo, e ui ina foliga faaleiloga pe abstract, ae e mafai foi ona iloga ma patino, substantive and material in many ways, i le tele o nisi itu. O le a amata la i le faavae po o le national motto a Samoa e faapea, e faavae i le Atua Samoa. O lenei moto, po o se faaupuga faavae, ua matua tāmau i le faavae, po o le Constitution. I le uluai vaega o le faatomuaga, folasaga po o le preamble, ua faapea mai, whereas sovereignty over the universe belongs to the omnipresent God alone, and the authority to be exercised by the people of Samoa within the limits prescribed by God's commandments is a sacred heritage. Sacred heritage, o se talatofi paia. E lua vaega autu o lo o taua i le fuaitau lea, po o le vaega lea o le faatomuaga. o le Atua ma tagata o Samoa. Ua faamautu ai le puleaga aoao a le Atua ma le pule a tagata Samoa i totonu o tapulaa ua faatulaga e poloaiga po o Tulafono a le Atua, ia, ua avea lea ma tala tofi paia. I le vaega la o lo o sosoo ai, ua faapea mai, Whereas the leaders of Samoa have declared that Samoa should be an independent state based on Christian principles and Samoan custom and tradition. O i nei la i le vala lea, o lo o i ai ni nai feteenaiga, ni faaluafesasi ia po o ni feto'i foi, e tusa ai ma sa'u lava faauigaga. Muamua, e fesili faapea, O a Christian principles ia e tautala i ai le Faavae? Yeah, and it's, I'm sure it's open for discussion and scrutiny. E ui e le o maoti, o lo o general, lauaitele, ae e le faigata ona tatou faauigaina. Aemaise ai pe a tatou saili atu i le Tusi Paia, aua o i ina, ia, o lea o lo o i ai le tele, if not all, of these so-called Christian principles. In which case, therefore, e mafai ona ou faapea atu, e au lava ia, e ono soli faavae faiga faapatī ma vaega faaupufai, pe afai o la tatou tulitulimatagau le uiga o le upu Christian principles. How and why? Ia, maimoa mai pea. Keep watching. Toe manatua mai, o Samoa e faavae i le Atua. E le o toe finauina pe toe teena le itu lea. O se tasi o mataupu faavae pito tāua o le faakerisiano i sona faaupuina faigofie, o lo o i le upu tasi. E afua ma sootaga i le talitonuga lautele e tasi le Atua. I se suiga lata mai nei foi o le Faavae ua tuuina ma faamaoti ai i totonu le Trinity, ia, po o le Atua Tolutasi. E faapea foi le ia tasi i tatou iā Keriso. O se talitonuga faavae faakerisiano. And so I hope you agree with me that unity and being one is an irrefutable and indisputable Christian principle. Lea la e faapei ona apoapoai ai le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Korinito. And let me paraphrase. That there be no divisions among you. E tatau ona tasi la outou upu, tasi le manatu, tasi le loto. Ia aua ne i misa, ia, pe i ai ni maseiga. Misa and maseiga are exact words in the reference, by the way. Aua o isi ua fai mai o lo sa Paulo, o isi o lo sa Apollo, ia fai mai loa le rhetorical question a le aposetolo, Is Christ divided? E felefele pe vaevaeina ea Keriso? Ia a tuu la i se faatatauga e patino i le Faigamalo a Samoa i le vaitaimi nei, ia faapea loa, ua fai mai nisi o latou o lo sa SUP, fai mai isi o lo sa HRPP, ia fai mai foi isi o latou o lo sa Fast Party. Tulou lava le mamalu o Vaega Faaupufai. Ae e le o toe na ma le laina, o le tulaga moni lena o lo o ua i ai ia si o tatou Malo. Ua fetotoai, ua femisa'i, ua felotoa'i, ia ma lenei, ua felanulanua'i, ua mumu, ua moana, ua meamata. Ua le M&M le lole suamalie, ae ua M and M and M. Mumu, moana ma le meamata. Aisea Samoa? Ia, o lena i ina le tali. Aemaise foi la e tatou te le o talanoa i sina tama'i faalapotopotoga, po o sina sosaiete, po o sina aulotu lea e vaevaeina. O lo o tatou talanoa i le Palemene, le Fono a Samoa. Afai o Samoa o se aiga e tasi, aisea ua le tasi ai le Fono a le Palemene e pei ona sa sau ai? E faapei o le fono a le nuu, pe afai lena o le a le suia foi lena fono. Ia, atonu e faapea ane nisi, o le context po o le faatatauga a Paulo e faalelotu ma e faatatau i aulotu ma ekalesia. Fair enough. However, peitai, o lona lave lenei, leaga o lea ua faaofi ma ofi ane i totonu o le Faavae, le Constitution lea, ma avea ma tuutuuga autu i le Faavae faale-Malo ia Christian principles. We have ported this Christian tenet or doctrine into the Faavae. And so I say, therefore, that within politics, this Christian principles pronouncement is fair game. It is relevant ma talafeagai le faaaogaina ai lea e faatatau i faigamalo. O lea, o se fesili faamautū ma se fesili tulitatao la atonu e faapea, E mafai ona faaaogā ma faatatau le Christian principle lenei o le unity of being one and no divisions and no parties i le Parliament, i le Palemene. O le tali faigofie, Ioe. And to use the cliche, been there, done that. Na faapena muamua. Na saua'i muamua faapena. So yes, we can, but will we? That is the question, to mimic Shakespeare. O le aotelega la o lo'u manatu, na o a'u lava, o faiga pāti ma vaega faaupufai e feteena'i ma le Christian principle lea o le unity. Avea ma tino, vaega, atunuu ma Malo e tasi. Tasi le upu, tasi le loto, tasi le manatu. E mafai foi ona tasi la outou anavatau, aua e le felefele Samoa, e le pluralistic, ae homogeneous. I lo'u lava la manatu, e ono soli faavae faiga pati ma Vaega Faaupufai, aua o lea ua amata ona vaevaeina ai ma eseese ai itumalo, nuu, aiga, aulotu, tagatanuu, ia ma le Malo. Aemaise ai o lea ua, ua, ua faapea mai le aoaoga faakerisiano, le Afioga a le Atua, le Atua lea e faavae i Samoa, ia tasi outou. I le male nei, faapea ua uma ona tu toa tasi Samoa, not only in the external sense, but also internally, I hope. And here's a quite interesting, if not profound, irony. It's now in the name of the party in power. Faatuatua i le Atua, Samoa ua tasi. Ou te le o faapea foi la ia tasi i lalo o le tagavai po o le anavatau a le FAST. Leai. Leaga o le a avea ai la ma ono avea ai ma Samoa ma one party state. A ia tasi moemoe ma tasi le faamoemoe. Opposition is good and sometimes necessary, but being one is always better and best. At the very least, it's a Christian principle. O le lona lua o vaega tau feteenai o le faavae, lea e fai mai o Samoa e faavae i ana tu ma ana aganuu. E pei la ona tuuina atu i se vitio ua tuanai, o faiga pati ma Vaega Faaupufai, e foliga mai o lea ua amata ona sosolo atu i nuu ma le peti ai fono a nuu, the village fono, o le a pei o le kamela, tulou, ma le faleie, the proverbial camel and the tent. O le a le toe tasi, ae o le a fevaevaea'i foi le fono a le nuu ia, which seems our last hope e tausisia ai le faavae o tu ma faaleaganuu. Ae foliga mai ua o ia, po o le a o ia, ona o faiga pati ma Vaega Faaupufai. Sa tatou vaai i le faamaoniga o lea tulaga i le taimi o faalauiloa pati i nai vaiaso ua tuanai i le faiga palota. Ua i ai nuu e tetee ma le talia le isi pati, ae opogi ma talia le isi pati. It certainly looks like party politics in village councils is here and likely here to stay. E foliga mai ua i totonu le ulu o le kamela, tulou lava. Samoa, o le a se tatou mau e uiga i lea faiga? Ou te iloa e anoa'i ma tele a tatou tali ma tatou mau, ae o le mau faamaoni lenei e faapea, o tu ma agaifanua a Samoa aemaise i totonu o fono a nuu, ua o ia ma e ono sofaia. O se tasi foi la lea faiga ua ono soli faavae ai faiga pati, ona o lea o le a le faavaea fono a nuu i tu ma aganuu faa-Samoa e pei ona aiaia e le Faavae, le Constitution, ae o le a faavae i faiga mai fafo, i faiga faapati. Lea o le a aveese ai le maliega autasi, the consensus, ma le fono e tasi a alii ma faipule, e leai ni pati. Hence this other irony. O nisi o taitai i le taimi ua tuanai atoa ma le taimi nei, sa latou faifai ma faitio i faiga mai fafo, aemaise ai totonu o faigamalo. And yet, the same ones ua avea foi ma tagata ua matua opogi ma talia ma tuutō i faiga faapati. Truly ironic, yeah? Ma o lau lava mau lenei. As long as we have political parties, e le mafai ona faapea ua tasi Samoa, pe ua maopoopo Samoa, e pei ona igoa ai nisi o Vaega Faaupufai. Political parties will only get more and more divisive. Talitonu mai, e faasolo lava ina faateteleina o fevaevaeaiga mai i faiga pati. E le faasolo ina filemu ma nofo fealofani i Samoa. I hope I am wrong, because everything seems to say otherwise. O disadvantages of faiga pati e far outweigh ni advantages. E sili mamao atu faafitauli ma tulaga le lelei faalemanuia e tutupu mai faiga pati nai lo ni o latou aafiaga lelei. And that can be a fact. O a ni ou manatu i le faatautoga? Ioe. O ni ou manatu na na i ai le taimi na susue ai lau faamalama ma vaavaai atu i le faatautoga. E tele ni manatu na oo mai. Ae tasi lava le manatu. Manatua le upu lea tasi. Tasi lava se mea na o te momoo ia o te vaai atu i ai. Ua le o felanulanuai tagata sa auai ae lanu papae uma. E faapena foi le pati ua pale mai. That was my wish. Ia te au lava ia, o le taimi lea sa tatau ona tasi ma lanu tasi ai Samoa. It would have been an enduring and lasting symbol of unity. E tusa lava pe na o le aso lava lea ona toe foi lea i le felanulanuai. At least for that one moment, those few hours, e iloa atu ai o Samoa ua tasi, o mai faatasi o se aiga e pei ona tatou laulau vivilo ai o Samoa o le aiga e tasi. Ioe, ua le o toe Sa Paulo po o Sa Apollo, ae ua Sa Keriso e pei ona faavae ai Samoa. Ia, e soia ia, ua na o ni manatunatuga ma ni moomooga ma ni mafaufauga faivavale Samoa. Ia, o moomooga lava o le Iutaia i le susue o lana faamalama ma vaai atu agai i Yerusalema. E ui foi atonu e faapea ane nisi e leai lava nei moo i le ua vaa. Ia, ae faamoemoe foi e le vale se manatu po o se tuualalo, se vaivaiga. Ia, ma lau tala mulimuli lenei e uiga i le ata o le Faaola lea sa tapisa ai le fono i nai masina ua tea. E ala ona ou toe lagaina atu lenei mataupu, ona o se mataupu na foliga ma ou masalo e faapea sa i ai sina ou aafiaga po o sina ou sao i le mataupu lea. Ia, e asa lava le faiva ae le asa le masalo. O le tala e faapenei, i le tausaga lea na tea na omai ai le malaga a le FAST i le latou malaga mai i Amerika. Ia, sa afea foi ia Utah pei ona masani ai. Ia, sa ou i ai i po e lua, ona sa asia foi nisi o tamalii ma nisi o tauaiga sa malaga mai ai le afioga ia Faleomavaega, ia faapea foi le afioga ia Papalii le Fofoga Fetalai. Ia, ona oo lea i le po lona lua ua tuuina mai le avanoa e pei ona masani ai pe a omai ia faigamalo foi. E tuuina atu ai ni fesili po o ni manatu foi. Ia, ona fai atu lea o lau, o lou manatu o se, e le o se, e le o se fesili, it was a comment. Na ou faapea atu, ou te matauina lava aemaise le taimi ua i ai ni vesiga, ni feupuaiga, manunu le toau i le foliga mai ua, you know, ua vevesi ia nisi o taimi i fonotaga. Ona ou faapea atu lea i le Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te, ou te, i taimi na, ou te faamoemoe lava e te fetalai atu i le, i le aufono, auā lea ou te matauina o i ou luga ae, o lo o i le ata o le Faaola. Ia, ou te mafaufau la faapea, ma ou manatu e te fetalai atu, e o se fesoasoani foi i le, i le, le aufono, sui usufono, e silasila atu i ou luga ae o lo o i le ata o le, o le Faaola, le Alii o le Filemu, the Prince of Peace. Those are the exact words I used i lau comment. E tau fesoasoani ina ia faaitiitia le latou ia, feupuaiga ma vevesi pei lava ona tatou molimauina i le tele o taimi, nisi o taimi. Ia, na tuuina mai lava foi le finagalo o le Afioga i le Fofoga Fetalai, manaia foi si ana fesoasoani ma si ana upu mai fai mai, ia, o Samoa e le o se atunuu tau. Ia, e ui lava e le o le itu lena na ou tuuina atu i lau comment. Ia, ae te i ua taunuu i Samoa i le malaga, ma fai le latou fono muamua talu ona taliu le malaga, taliu atu. Ae te i ua vaai atu, ua leai se, ua leai se ata lea. Ia, o le manatu muamua na oo ifo ia te au, auē, pe i ai se mea na, aua e foliga mai na oo se tagata na, tailo pe na i ai se isi tagata ae le i oo i le taimi lea, na fesili e uiga i le ata lea o le Faaola. Ae ou vaai atu la i le latou fono muamua, ua leai se ata. Ia, o le manatu la lea ua oo mai ia te au. Ae faagasolo loa fono ma aliae mai ia, aua o le taimi lea ua amata ona vevesi foi le FAST ma taapeape ma feeseeseai. Ia, ona ou faapea lea, ou te iloa na latou na o se taumatega ia au lava ia, ou te iloa na latou silafia foi o le a i ai ni vesiga ona o lea ua malepe le, tulou lava, le pati. Ai na faapea loa, e sili le ave i lalo o le ata lea, auā o lea o le a oo nei i fono o le a matua tele ai le ia feupuaiga ma vesiga ma a nisi fefinauaiga e pei ona tatou molimauina foi i lena taimi. Ia, ae o le tala, o le tala atu lena e uiga i le ata lea na pei ona tuuina atu, o se mataupu foi sa tele ina fesili ai nisi. Ia, ae ou te iloa, e te iloa, pe o au lava le tagata muamua fesili i le ata lea o le Faaola. Ou te le i fesili po o le a le mea ua aveese ai, ae na fai lau, o lou manatu na tuuina atu ina ia fesoasoani i fevesiaiga i taimi o fono. Ia, ae talosia, o le a toe afua le taeao, aua o lea na ou vaai atu, ua toe tu mai le ata lava lea i le aso o le, le aso o le faatautoga. Ia, atonu loa o le a le gata ina tatou faatuatua Samoa, ae o la tatou faamoemoe foi. Faith and hope. Faamoemoe e sau se aso e tatou te faapea ai, o Samoa ua tasi. Ia, a i ai se upu ua sala ma se aga ua le tautamalii Samoa, ia, malie fenoa. Malu foi le vai, finagalo, o oe lava le matua e te faamagalo. Ae mai ia Leuluaitumua ma le Samoa Matters, ia, tatou mavae ia ma taape i le taape a le fatuati. E taape ia ae toe ati. Tatou toe feiloai ma tatou toe fetapa'i. Ia, soifua ia.